Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ, вежарий, вайн нохчийн къоман хаза гӀиллакхах лаьцна вистхилла ас, вайн сийсара вай бала хьалха аварийна. Пешеходный переход тӀехь дехьа йолу зуда яра, цигахь и дехьа ялийтархьама, хьалха йолу ши машен соцу, тӀехьа вогӀуш верг пешеходе тӀехь вара, жимма чехка вогӀуш. Бахьана хилла, короче, саца ца кхиъна, и цхьа нийса юкъаметтиг кхета. Иштта меттехь вайн ма-хаъара, за несоблюдение дистанции тӀехьа тӀекхаьчча бехк нисло. ЙогӀийнарг хӀума ши йора машен яцара, цхьа къаьстина езара цаьршинна юкъахь. Иштта меттехь хийлаза вай нохчий бу бохуш болу вежарш, довнаш дӀалуш меттигаш хилла, уьш хуьлий хаьа вайна. Эцу меттехь вай ши ваша хӀума воьхна ца хьаьвзира, Делахь баьхьа, тхан машен тае уьйш дац хьуна, хьайниг тае ницкъ кхочур бу я хьуна, лаха хьуна гӀо-накъосталла дийр ду хьуна, аса хаза гӀиллакхах чекхбевлла. ТӀаккха суна хӀун ала лаьара, вежарий, вай кхечу къаьмнаш юкъахь вай айадеш дерг, вай нохчийн къам айош дерг. Вай хаза гӀиллакх ду, и гӀиллакх вай мел лелош ду, вай сийлахь а хир ду, кхечу къаьмнашал тоьлла а хир ду. ТӀаккха Дала мукъ лахь, иштта чекхбевлла болу вежарий бац, цаьрга вай далучу агӀор накъосталла дийр ду, вай машен таеш, кхидерг деш. Ас ца боху шен вежарий шен машен тае алар, иза цхьа вон хӀума ду ца боху ас, максимально бехке волчун уступка эр ду вай оха веза. ХӀунда аьлча и бехке волчо шайга хаьттича и хила хилийтар дацара. ЦӀаца нисло-кх и сигӀалахь воьдуш волуш, саца ца кхуьий, кхидерг хуьлий, цхьа некъа помеха хуьлий. Иштта хӀума ду, вежарий, сийсара хаза сурт гина. Цунах самукъадаьлла нахана масал хир ду хӀокхунах лаьцна видео. Дала юьхьӀаьржонах лардойла вай, Дала тӀаьхье беркате йойла.